حي على الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Цогиги нилъеца иман лъезе кколеб, нилъеде Къуръаналъ, хӀадисалъ рицун рачӀарал жалаздасан ккола, диналъул вацал, хвел. Хвелалдаги нилъер рекӀел чӀей букӀине ккола гьеб, нилъее Къуръан-хӀадисалда бачӀараб хӀакъаб жо букӀин. Аллагьас нилъее хъвараб заман лъугӀараб мехаца нилъеде тӀаде хвел бачӀунеблъиха. РухӀ бугебщинаб жо, нилъеда тӀадаб буго тасдикъ гьабизе, ритӀухъ гьабизе, жинда рухӀ бугебщинаб жо, гьеб рухӀ бугебщинаб жоха, гьаниб хутӀизе гьечӀолъи дуниялалда. Гъол вообщего хвезе рукӀин, тӀагӀине рукӀинха, вообщегоги. Гьанисаха, гьанисахун хадусанги полностьуги, хадусеб дуниялалдаги, ахираталдаги вообще гъол тӀагӀине рукӀин. Гьезда гъоркьа исключить гьарурал жал руха, диналъул вацал, тӀагӀине гьечӀел, ахираталда жал рукӀине ругел. Гьеб буго рухӀ нилъер. Къаркъаладаса бахъараб рухӀ. Аллагьас рухӀ бижана, рухӀалъул авал буго, амма рухӀалъе БетӀергьан Аллагьас ахир гьечӀо гьабун. Къаркъалада жаниса батӀалъана рухӀ къватӀибе, рухӀ ахираталда абадияб чӀаголъиялъ чӀаго букӀуна, я нигӀматалда алжаналъуб, я гӀазабалда жужахӀалъуб. Гьеб цо гьениса исключить гьабураб жо. Гьединго гӀажбу занаб, нилъер рачӀа гьуд. Гьебги кьучӀа рагӀиялда рекъон, гьабги кидаго нахъе хутӀизеги буго. Нужеда бихьунги батила чо гьал обычный светский гьал гӀалимзабаца гьабураб исследование гьалда тӀасан. Гьаб гӀажбу занаб щиб, кинаб, кӀудияб температуралда гьаб тӀагӀинабзе лъугьанги гьазда тӀагӀинабзе кӀвечӀилавха. Гъоб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абулабгилъул гьаб тӀагӀине гьечӀила, золда тӀасан гъоз гьабураб гъол опытал гьаб гӀажбу занабалдасанха. Аварагзабазул чурхдул, шагьидзабазул чурхдул, гьелги ракьалъ кваназе гьечӀоха. ГӀарш, курс, цинги гьавги гӀарш, курс, Аллагьас рижарал кӀудиял махлукъатал руха, лавхӀ, нилъер гӀамалал хъван вугеб хъарщи, нилъерго мацӀалда абуни, къалам, нилъер гӀамалал хъвараб къалам, Аллагьас бижараб, алжан, алжаналда жаниб бугебщинаб жо, жужахӀ, жужахӀалда жаниб бугебщинаб жо. Гьалав руго кидаго нахъе хутӀизе ругел, паналъизе гьечӀел. ХутӀарабщинаб жо, Аллагьас бижарабщинаб махлукъат паналъизе буго, тӀагӀине буго. Динго гьагъаб, гьаб дуниялалда нилъее щиб заман хъван букӀун батаниги Аллагьас, нилъ ургьил эбелалъул ругеб мехаца, ункъо моцӀ гӀараб мехаца, гьагъаб бакӀалъе Аллагьас амруги гьабун вачӀарав малаикас, гьагъаба нилъее хъвараб жо буго гъоб, Аллагьас гьабураб амруялдалъун. Гьагъаб заман лъугӀараб мехаца вачӀинаго вачӀун ГӀизраил малаикас нилъер рухӀ бахъулаха. Ай, Аллагьас нилъее хъвараб гьагъаб ажал цо секундалъ я цебе букӀун унаро, я цо секундалъ нахъе бахъуларо. Аллагьас Къуръаналда абулаго, بسم الله الرحمن الرحيم: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Гьезул ажал тӀаде бачӀараб мехаца, заман Аллагьас хъван букӀараб, я сагӀаталъ нахъе бахъуларо, я сагӀаталъ цебе бахъуларо. Гьаб хъвараб заманалъ гьасул рухӀ бахъула. Гьанже суал бачӀине бегьула, чанги вагӀзабадаги гӀалимзабаца бицунарищха чанги гӀамал гӀурми халат гьабулила гъолъ. Пуланаб гӀамал гьабуни, гӀурми халат гьабулила. Цинги пуланаб гӀамал гьабуни, гӀурми къокъ гьабулила. Гьелъие гӀалимзабаца кьола буго жаваб, цо жаваб буго, гъоб гӀурми халат гьабила абураб жоялъул магӀна бугила, пуланаб гӀамал гьабиялъ. Нилъее гьаниб бицунеб бугелъул, я сагӀатал цебе бахъуларо, я сагӀатал нахъе бахъуларо Аллагьас хъвараб къадар чиясеха. Суал бачӀине бегьула гьадинаб вагӀзаялда рагӀараб мехалъ, гьадинги букӀаго гӀамалалъ гӀурми кин халат гьабулеб? Жаваб гьабулаго гӀалимзабаца, цо жаваб буго, лъикӀлъи, баракат гъосул, гъоле гъоб гӀурмиялда жаниб цӀикӀкӀинила абураб жо бугила гъолъул магӀна. ГӀурми халат гьабила абураб жо гурела, гъосул гӀурмиялда жаниб гъол гӀамалаца баракат, лъикӀлъи цӀикӀкӀинила. КӀиабилеб буго, диналъул вацал, гьелъие жаваб, гъо БетӀергьан Аллагьасул къада-хӀукму букӀуна, кӀийде бикьула, мубрамги мугӀаллакъилаги абулеб. Мубрам буго БетӀергьан Аллагьас хъвараб гъоб хӀукму, къада, жиндие хиси гьечӀеб. МугӀаллакъила абула БетӀергьан Аллагьас гьабураб хӀукму, амма цо жоялда хурхинаб БетӀергьан Аллагьас бугеб. Мисалалъе босани, пуланав чияс 50 сон базе буго, БетӀергьан Аллагьас, мисалалъе, Аллагьасул хӀукму, пуланаб гӀамал гъос гьабичӀони, пуланаб гӀамал гъос гьабуни, 10 сон тӀаде жубазе буго гъосе, 60 сон базе буго гъос. Гьеле гьеб бугила цогиги гьаниб абула бугеб гьаб магӀна, гъоб нилъее чанги бачӀунеб гӀамал гӀурми цӀикӀкӀинабула абураб. Гьадинаб именно гъоб къадаул мугӀаллакъ, БетӀергьан Аллагьас цо жоялда хурхинаб бугеб хӀукму, гъоле гъолде жанибе кколила гъоб. ХӀакъикъаталда ЛавхӀул МахӀфузалда малаикзабахъ бугеб, хъван бугеб жоялда букӀине бегьула гъов чиясул общий хӀалда хъванха, доба-гъоба хурхинаб чӀукӀунав чияс 50 сон базе бугила абун. А Аллагьасул гӀилмуялда, Аллагьасда аскӀобха, гъоб букӀунила хурхинабун, пуланаб гӀамал гьас гьабуни, гьас 60 сон базе буго. ЛавхӀул МахӀфуз буго гъоб нилъеца гьаб гӀамал хъвараб, гьаб, гъоб хъарщи нилъеца абураб, гъоба жаниб хиси кколила гьагъадилан. Гьеб бугила гьелъул магӀна. Аллагьас цо жоялда хурхинабуха, гӀурми халат гьабила абураб жоялда. Жиб ЛавхӀул МахӀфуз. Гьеб бугоха нилъер, нилъеца бицана, нилъер гӀамал хъван букӀунеб хъарщиха. Гьебго нилъеда лъазе ккола киналниги рухӀал. Киналниги рухӀ Аллагьас жаниб лъурабщинаб жоялъул рухӀ бахъулев ГӀизраил малаик вуго, гӀалайгьиссалам. ХӀатта жиндирго рухӀги жинцаго бахъизе буго гъос, ГӀизраиласха. Гьевги вугила кӀудияв малаик, цо балагьани чи хӀинкъулеб сифаталъулха, кутакалда рекӀелъе хӀинкъи ккезабулеб. Жиндир бетӀерги бищун зобалалда тӀад вугев, жиндир хӀатӀалги бищун гъоркьияб ракьалда ругев вугила гьев. Гьесул гьумерги букӀунила балагьун, гьале гьаб нилъеца бицараб ЛавхӀул МахӀфузалде, гӀамал хъвараб. Гьаб кинабниги халкъги гъосул берада цебе букӀунила. Амма гьесул рукӀунила, диналъул вацал, кумекчагӀи, кумекалъе ругел малаикзаби. Ай, хвезе вугев чиясул рикӀкӀеналдаха. Кумекалъе. Гъосие гъоб рухӀ бахъизе гъоб щиб гьабулелха, кумек гьабулел. Цогиги бицунебго, гьев ГӀизраиласда цебе букӀунила гъветӀ. БетӀергьан Аллагьас бижарабщинаб махлукъат, гъоб тӀамах тӀад бугебха гъветӀ букӀунила, цинги щибаб гьагъаб гъветӀалъул тӀамахалдаги гъов махлукъаталъул цӀар букӀунила хъван. Гьанчо гъов инсанасул 40 къо хвезе хутӀараб мехалъ гъоб тӀамахалъул кьер хисулила. Уже гъоб заманго лъугӀараб мехалъ инсанасул гьаб дуниялда бугебщинаб ризкъиги гъосул лъугӀараб мехалъ гъоб тӀамах бортулила гъосе цебе, ГӀизраилас жиндирго гьагъал кумекалъе ругел малаикзаби ритӀулила, гъоз малаикзабаца рухӀ бахъулила, гъозул мукъулукъалде щвезегӀан цӀалилаха, цӀалила гъосул хӀатӀахадаса цӀалила рухӀ мукъулукъалде щвезегӀан. Гьениса уже дальше жинцаго бахъулила. Гьадуб муъминчиясе гурхӀулила ГӀизраил. Берцинаб сипаталдаги вачӀунила муъминчиясухъе ГӀизраил. Гьедин цогиги абулеб буго, ГӀизраиласул надалда ла илагьа иллаллагьила бугила хъван. Муъминчиясда гъов вихьараб мехалъ, гьагъаб шагьадат ракӀалде щолел гъосда, гъосул надалда хъван бугеб ла илагьа иллаллагь муъминчиясда бихьараб мехалъха. Гьединго бицунеб буго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жиндирго холев вукӀарав цо ансарияв, Мадиналъул агьлуялдаса асхӀаб. Гъосул рухӀ бахъулеб мехалъ гъосда аскӀов вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Аварагас абунила, аварагас вихьулелъулха ГӀизраил. Аварагас абуна ГӀизраиласде: «Я малакал мавтила, я рухӀ бахъулев малаикилаха, гьав жиндир асхӀабасда гурхӀайила мун, гьев муъминчи вугила». ГӀизраилас абунила: «Мун вохун вукӀайила, я гьав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, дудаги лъайила, кинавниги муъминчиясдехун жив гурхӀулев вугила, жив муъминчиясда гурхӀулила». Гьанже гьаб сифаталъул ГӀизраиласул машгьураб къиса бугоха, Ибрагьим гӀалайгьиссаламас абунила ГӀизраиласде: «Жинда бихьизабейила дуца капурзабазул рухӀал рахъулеб куц, сифатха, щиб сифаталда мун вачӀуневали». ГӀизраилас абуна: «Я Ибрагьим, дуда гьеб хӀехьезе кӀоларо, жиндир гьаб сифат бихьиха». Гъос абунила Ибрагьимица кӀолила гӀалайгьиссаламас. Цинги абуна ГӀизраилица: «Мун довехун вуссайила». Вуссанила, хадув гьанивехун вуссараб мехалъ, вугоанила чиясул лахӀ чӀегӀерав чи. Доба бетӀер доба зобалалда бугеб кӀалдисан гъоб цӀадул гьелегьи къватӀибеги инаб бугеб. Гъов вихьараб мехалъ Ибрагьим авараг гӀалайгьиссалам лъавудаса анила. Хадуб лъавуде вачӀанила Ибрагьим вукӀараб сипаталде вуссун, тӀоцебесеб жого вукӀараб сипаталде вуссун ГӀизраилги вукӀанила. Цинги Ибрагьимица абунила: «Капурчиясда балагьалъулха, къварилъиялъул цохӀо дур сурат бихьи гурони, бихьизе букӀинчӀебани, гьеле гьебги гъосие балагьалъе, гӀазабалъе гӀелаанила, цохӀо дур сипат-сурат бихьиха». Гьединго муъминчиясул, муъминзабазул рухӀ бахъизе мун вачӀунев куц бихьизабейилан абун, гьадинго довехун вуссайиланги абун, гьанивехун вуссараб мехалъ вугоанила гӀолохъанчи, кутакалда берцинаб сипаталъул, кутакалда жиндаса берцинаб махӀги бачӀинаб бугеб цӀухъахӀаб ретӀелалъул. Гьебмехалъги абуна Ибрагьимица: «Муъминчиясда нигӀматалъул рахъалъ щибниги жо бихьизе букӀинчӀебани, хун хадубха, цохӀо гьаб рухӀ бахъулеб мехалъ дур сипат бихьи, гьебги нигӀматалъе гӀелаан муъминчиясе». Гьединаб берцинаб сипаталда вачӀунелъулха. Цогиги, лъикӀаб гӀамал гьабулеб мехалъ, мисалалъе босани, чи лъикӀаб гӀамал гьабулеб мехалъ чияс рухӀ бахъани, бусурман чиясулха, гьагъаб жоялъ бигьа гьабулила чиясе, лъикӀаб гӀамал гьабулеб мехалъ рухӀ бахъи чиясе бигьа гьабулила. Гьединго суал, Мункар-Накирасул суал, гьагъабги кинабго жо бигьа гьабулила лъикӀаб гӀамал гьабулаго рухӀ бахъарав чиясе. РукӀунарищха чанги, мисалалъе, кӀал ккун бугеб мехалъ хвезе бегьула чи, как балеб мехалъ хвезе бегьула чи. БукӀунелъул, зикру бачунеб мехалъ хвезе бегьула чи. Гьадиланха бокьараб лъикӀаб гӀамал гьабулаго, цо чи хвасар гьавулеб мехалъха, цо чи хвасар гьавулеб мехалъ хвезе бегьула чи. Гьагъаб жоялъ хвел бигьа гьабулила чиясе. Хадубги буго къиямасеб къоялъул, къиямасеб къоялъул бугила 1000 хӀинкъи, нилъеда бихьизе бугебха. 1000 хӀинкъи, ай, кутакалда чиясда хӀинкъи, захӀмалъи бихьизе бугеб бакӀ 1000 бугила. Гьеб 1000-лъулго бищун дагьабха, даражаялъул рахъалъан гъоб хӀинкъи, гьеб бугила хвелалъул кьогӀлъи нилъеца чӀами, рухӀ бахъиялъул кьогӀлъи нилъеца чӀамиха. Бищун дагьаб бугила гьебха. Гьанчи гъоб рухӀ бахъиялъул, жибго кьогӀлъиялъул бицунеб буго нилъее. Гъоб рухӀ бахъиялъул хвелалда аскӀоб 99 нухалъ цӀай букӀине бугила нилъер рухӀ бахъиялъулха, цӀазе бугила рухӀ. Гьанчи цо цӀай бигьаяб бугила 1000 нухалъ чиясда, нилъеда, мисал, чӀаго чиясда хвалчен кьабиялдаса. Цо цӀайха, гъодинаб цӀай 99 букӀине бугила. Гьебги бугила нилъеда бихьизе бугеб, къиямасеб къоялъ нилъехун гьал бихьизе бугел гьагъал захӀмалъи гьавзе бищун дагьабха бугила гьаб. Гьанчи хӀисабалха нилъеца. Гьабгощинаб жо бихьизе бугел чагӀи руго нилъ. Нилъги гьалдаса тохлъулеб куц. Хадубги абулеб буго, щив чи вугев жинде бокьарав гьал захӀмалъабадаса цӀунизе, жинца ай кӀал ругьун гьабе 10 калималда, гьал захӀмалъабадаса цӀуниялъ сабаблъун ккелила гьал. Какда хадубилаги абулеб буго гьанибха. Аварагас абуна, гьел щал калимабали, Аллагьасул Расул? Бокьараб, цинги аварагас рехсола руго, бокьараб хӀинкъиялдаса бигьалъиялъе, дуниялалдаги ахираталда ругел хӀинкъиялдаса бигьалъиялъе бугеб жо бугила ла илагьа иллаллагь, зикру. Бокьараб ургъел къварилъи тӀаса иналъе, гьелдаса бигьалъиялъе бугила ма ша Аллагьила чияс аби. Бокьараб нигӀмат нилъеда тӀаде бачӀинда гьелъие, гьелде гьеб нигӀматалъухъ абулеб алхӀамдулиллагь. Цо гӀатӀилъиялда вукӀа, къварилъиялда вукӀа вугеб мехалъ Аллагьасе шукру аби. Ай, кинабниги хӀалалъул Аллагьасе шукру аби, Аллагьасдасан бихьиха. Бокьараб жода гӀажаиблъи гьабураб мехалъ субхӀаналлагь аби. Бокьараб мунагьалдасан астагъфируллагь аби, гьеб тавба абиха. Цинги бокьараб захӀмалъи тӀаде бачӀараб мехалъ сабру гьабун, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун илаги сабру гьабун нилъ чӀей. Бокьараб къварилъи буг тӀаде бачӀараб мехалъ хӀасбияллагь, БетӀергьан Аллагь гӀола дие. БетӀергьан Аллагьас дие гӀей гьабулайилан абураб гьел калимаби аби. Цинги бокьараб нилъеде тӀаде цо къадар, цо щиб бугониги тӀаде бачӀараб мехалъ, гьебги Аллагьасде таваккал тӀамун, таваккалту гӀалаллагь, дица Аллагьасда мугъ чӀвалайилан нилъ рукӀинха. Бокьараб тӀагӀаталъулъ букӀа, магӀсияталъулъ букӀа, бокьараб нилъеца гьабулеб гӀибадат, бокьараб магӀсият, кинабниги жоялъул ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьила чияс аби, ай, кинабниги жо Аллагьасдасан нилъеда бихьиха. Гьал калимаби кӀалдиб ругьунари, гьаб бугила гьагъал хӀинкъабазе сабаблъунха нилъеца ругьунари. Хадубги абула буго, рекъолила, нилъеца рицанха гьанчи хвелалъул, гьанир рихьизеги захӀмалъаб нилъее жив хвелалда ракӀ чӀун вуго чиясе. Жиндаги лъалев, гьеб жинде тӀаде бачӀине букӀин чара гьечӀогун, гьеб нилъеда лъалеб жо гьеб чара гьечӀун тӀаде бачӀине букӀин. Гьелъие нилъ лъикӀаб гӀамалалдалъун хӀадуризе, квешаб гӀамалалдаса, къабихӀаб гӀамалалдаса нилъ рикӀкӀалъизе, щайгурелъул нилъеда лъаларо гъоб хвел кида нилъеде тӀаде бачӀинеб. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьас абуланила, жинда цогӀаги жо бихьичӀила, гӀадамазул якъин жиндехун бугеб, мухӀкан жал жинда божулеб, амма бищун цо щаклъиялда релълъараб. Якъинха щаклъиялда релълъараб. Щиб гъоб? Гъол гӀадамазул якъин сунда? Хвалида гьечӀищха? Нилъеда киназда лъун хвезе рукӀин. Амма гьелъие гьел хӀадурунгутӀиялъ, хӀадурула гьечӀолъиялъ, тохлъулел рукӀиналъ, гьеле лъугьунила цо хвалиялда щакал ругел гӀадилан. Гьединаб гьеб абуна ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизаха, якъинха щаклъиялда релълъараб жиб гьеб гӀадин жинда бихьичӀил. Цогиги абулаго, жинца хвел гӀемер ракӀалде щвезавурав чи лъабго жоялдалъун гьев кӀодо гьавизе вугила, хира гьавизе вугила, кӀодо гьавизе вугилевха. Хвел жинца гӀемер ракӀалде щвезавурав чиха. Рес кьезе бугила Аллагьас гъосие тӀоцебесеб тавбу гьекко-гьекко гьабизе, нахъ бахъичӀогун. КӀиабилеб бугеб жоялде гӀей гьаби. Бугеб жоялде гӀей гьабулеб ракӀ кьезе бугила чиясе. Лъабабилеб гӀибадаталъулъ лебаллъи кьезе бугила чиясе. Жинца гӀемер хвел ракӀалде щвезавулев чиха. Жинда гьеб хвел кӀочонев чи лъабго жоялдалъун гӀакъубаги букӀине бугила гьесие, гьалъул гӀаксалдаха, гьал лъабабго жоялъул тавбу нахъ бахъизе бугила гъос, бугеб жоялде гӀей гьаби тезе бугила гъос, гӀибадаталъулъ кӀвахӀаллъизеги вугила гъов. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.